A nem pen han zong ci hen, a zong pen kham zong ci hen, mittaw ten mu zong ci hen. A masa in ah ute naute, hun nunungah kiom ta hi cih pen kigen den pongmawk in ah, i om takpi hiam? Hun nunung i cih pen cik a kipan hiam? Cik ciang tawp ding hiam, bei ding hiam? I sin ngeina. Pawlkhatte in hun nunungah om cih pen kician lo hi, bang hang hiam cih leh Jesu in hun nunungah hong piang ding na a na genkholhte hong tung ziahziah ta hi. Kial teng tunga, kidona teng tunga, mawhna tuamtuamte, lipkhaphuai mahmahte i maisan ah hong tung ziahziah ta ahih manin ah, hun nunungah kiom khin cih pen kitel mahmah hi ci-in ah gen thei hi. Zan a hiang Mizo pau tawmtawm helh ding hi. Hun nunungah kan awm tawh kan ti ṭhin a, mahse engtin nge hun nunungah kan awm tih tih kan hriat theih? Tam tak chuan Isua Krista lo kal leh hrilhlawkna taka lo thleng famkim tawh a, ṭam a tla anga, indo thuthang tihte, sualna pung ang, hri a leng ang tihte a lo thlen tawh vangin hun nunungah kan awm tawh a ni, an ti ṭhin a ni. A dik chiah em chu chu? A man takpi hiam tua? A taktakin a ci leng, tua Jesu in hong genkholh a piang ding nate pen Old Testament hun lai zong piang khin tham hi. Kido ding cih bang, leitung piancil a kipan kidona hong kipan a, kial cih bang pen na nak kial lo khin hi. Maw, hri a leng, hri bang ci ta. Yoga tuamtuam ci ni maw, Tedim paute thei vat ka, Kawl pau zong hi suk ni na. Yoga tuamtuam kivei ding a, a cih zong pen tu lai-a natna a haksa mahmahte zong hua hun pekin om khin hi ci. AIDS i cihte maw, kido ding cihte, kialkia ding cihte, tuamtuam mawhna bang ci leng, Noah hun lai mawhnate, Sodom le Gomorrah hun lai mawhnate bang pen, tu lai mawhna pen sang mahmah i cih teu zong na, tua lai mawhna pen sin taktak le na sang mahmah khin zo hi. Tua leh ei hun nunungah cik ciangin om hiam? Koi pan kipan a hun nunung i cih pen tuzan ah i ngaihsut huai mahmah hi. Awle, a tomin ci leng, hun nunung pen Old Testament hun lai hun nunung a ci a, a na gengen uh, a prophecies, a na genkholh teng uh pen Jesu pan kipan hi, ci pen i tel ding kisam hi. Messiah pan kipan hi. Hun nunung a prophet khempeuhte in ah hun nunung ciang, hun nunung ciang ci-a a ngaklah mah amau a na gim, a na gim uh pen Jesu Messiah hong pai hun, Messianic Kingdom tawh kipan hi, ci pen tuzan ah i tel ding kul hi. Hih Lai Siangtho tampi tengah nei a sim, a vekin sim kei ning in ah. Hih tengah bang ci hiam cih leh Number bung 24 cang 17 ah chuan, ni nununga om dan tur ka hmu a, tun mai piah lam ka hmusak a, Jakob aṭangin arsi a lo chhuak ang a, Israel aṭangin laltiang a lo chhuak ang. Hih tengah kamsangpa in bang ci hiam cih leh, hun nunung ciang om dan ding ken ka mu khol a, tu hi lo, mailam hun ciang piang dingte ka mu khol hi. Jakob pana aksi hong suak ding a, Jakob panin ah kumpi ciangkhut suak ding hi a cih pen Messiah hi. Jesu hong tun ciangin ah hun nunung hong tung ta. Jesu pan hun nunung pen kipan hi. Isua atang khan hun nunung a lo intan tawh hi. Thuthung Lui zawlnei zongzong in ah hun nunung an lo ti hi. Isua Khrista Messiah lo kal hun tur kha an lo thlir vek a ni. Tua pen i tel ding kisam hi. Hih tengah bang ci lai hiam cih leh Thuthung Thar, New Testament lai-atte in zong tua lian mah na ci a, Hebru a lian 1 a neu 1 pan a neu 2 sim leng, God, who at various times and in various ways spoke in time past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son. Hun nunungah thil hranghrangah pi le pute in lo sawi tawhtu khan, keini hun nunungah hian a Fapa hian thu a sawi ta. A Tapa tungtawnin hun nunung ciang thu gen hi ci. Jesu pai lian ciang hun nunung hong tung ta. Hun nunung kipan ta cih pen hih tengah Lai Siangtho a atten na gen a, Peter zong in zong Acts a lian 2 a neu 14 pan sim suk leng, Joel in ah hun nunung a hong tung ding a gen pen tuni in hong tung hi ci, Pentecost ni in ah. Tua manin ah hun nunung a cihcih uh pen Pentecost ni Jesu pan na kipan hi. Hun nunung kan ti rere Isua lo in tan a, zawlnei Joel khil lawk kha voi nih a lo thleng ta ni. Peter in a ti khan Pentecost ni kha soi ni. Isua vana lawn a ciangah ni 50 ni ah Isua tangin a lo in tan hun nunung hi ti a ciang em em mai ni. Tua bek tham lo ah Hebru a lian 9 a neu 26 ah bangci hiam cih leh, leilung pian ma tal tawh belam no kha hun tawp kei ni nen a run in lar ta. Ci ve maw. Leilung pian cil a kigo khin tuuno pen ei hun tawp last day te kiangah kipulak ta hi ci. Peter in zong bangci leuleu hiam cih leh Peter a lian 1 ah, Peter laikhak 1 a lian 1 a neu 20 ah pen bangci hiam cih leh leilung pian ma a ki-ordain sa tun hun nunung ciang eite lakah kipulak hi. Leilung pian ma peka hong piang ding hong pai ding cih gupkhiatna a kigensa pen ei hun nunungte kiangah hong kipulak hi. Jesu kipulak ta hi a cihnopna hi. Hi in ah Peter te hun nunung a om khin a na kingaihsun ta uh hi. Jesu hong pai khin ahih manin ah. Korintu laikhak 1 a lian 10 a neu 11 pan bangci hiam cih leh, Now all these things happened to them as example, and they were written for our admonition, upon whom the ends of all ages have come. Keini hun tawp a omte min zilhkik a ci uh hi. Cung zongzong cu ziak a ni si a, ei hun nunung a omte hong sungmah nadingin ah maw, kamsang mite la at khempeuh pen tua hangin na ki-at hi ci. Hih lai-at pa in hun nunung a om khin a kinei hi ci pen kician mahmah hi. Johan laikhak 1 a lian 2 a neu 18 ah, Little children, it is the last hour. And as you have heard that the Antichrist is coming, even now many antichrists have come, by which we know that it is the last hour. A genkholhsa mah bangin, i theih mah bangin ah Antichrist hong pai ding pen hong pai khin a, hong pai khin a mah eite pen hun nunung a kiom khin cih pen tel mahmah hi hang. Old Testament hun lai prophet khempeuh in ah hun nunung ciang, hun nunung ciang a cih a cih uh pen Jesu in hong fulfill ta a, Jesu paina tawh hun nunung kipan ta hi. Tua ahih manin ah Jesu hong pian a kipan hun nunung kipan ci leng, kum bangzah hun nunung ah kiom khin ahia le? Kum 2017 tak hun nunung zang khin a, tua pen i tel ding kisam hi. Tua le tua hun nunung pen cik ciang tawp ding hiam? Hun nunung ciang ciang nge tawp dawn? The end of last days. When is the end of last day? Hun nunung petna thei khin a tawpna om diam? Hih vai tawh kisai in ah Daniel in a gen a, Daniel a lian a neu 14 panin ah i sim ciangin ah van biakbuk rongbawlna maw, heavenly sanctuary vai tawh kisai prophecy a na genna pen Daniel in at the end of the last days ci ve. Hun nunung tawpna ciang vantungah thukhenna om ding hi. Tua vantungah thukhenna pen 1844 kum in ah na om khin ahih manin ah hun nunung pen 1844 in ah tawp khin. Hun nunung bei khin. Hun nunung ah om hi nawn lo, hun nunung zang khin ta hi, bei khin zaw hi zaw hi. 1844 panin ah Lai Siangtho sungah prophecy khat mah in ah tua ni tua kha ciang ah hih hong tung ding hi ci a tise hong tung ding prophecy om nawn lo. Hun ciang prophecy maw. Hih lo a lo khen tur reng hi, a ni le thai cin hun ah a lo khen ang ti om tawh lo va. Limit om nawn lo, engtik lai peuh lo khen thei tawh. 1844 ma in bel Jesu pai te lo bang hang? Prophecy a date hong tung ding pen piang nai lo hi ven. Since 1844, there's no more specific time for prophecy, specific prophecies. Specific time om nawn lo. Tua ma teng bel van biakbuk a Pasian in thukhenna ding pen a det dong a kipia, tua ma peuhmah Jesu pai thei lo. Paul ute na bang hun lai Jesu pai ding um mah taleh tua prophecy pen kim nai lo. A 1844 pan pen tua ni tua kha lai pen hong tung ni cih khat zong om nawn lo. Jesu paina guan nunungte a det kipia nawn lo. Tua manin ah prophecy khempeuh a tawpna in 1844 tua pen hun nunung tawpna hi. Hun nunung tawpna hi mawk leh ei tun koi a om? Borrowing time ah kiom hi. Halleluiah. Hun nunung kizang khin in ah Tedim pau in bangci dia hun puk ah kan om tawh. Hun nunung a tawp tawh a, 1940 lang khan hun puk cop ah kan om tawh ni. Tedim pau in bangci a le? Hun leitawi tawng. Pasian hehpihna tawh hun nunung bei khin. 1844 pan tua i omna pen hun leitawi, borrowing time ah kiom ta hi ci pen i tel ding thupi mahmah ute naute. A diakdiak Adventist ten. Tua le borrowing time pen kum bangzah zang khin hi le? Kum bangzah zang khin hi le borrowing time a cih pen? Hun puk en zang e kan puk tawh. Za le, ha? 73, 74 ci le maw? Kum 174 tak hun leitawi, Pasian leitawi khin ahi ve. Ama hun. Pasian a leitawi tawm hun ah kiom ta, hun nunung bek hi nawn lo in ah, hun nunungte bei ziahziah ta. Prophecy kamsangte a gen khempeuh pen hong tangtung khin mang. A tangtung lote pen tua ni tua khan tung ni ci om nawn lo. Cikmah hun ah a deih hun ah hong tung thei ta. Zingciang zong tung thei, thaicing zong tung thei ta. Topa Jesu pen a deih hun ah hong pai thei ta, a tak om nawn lo. Ahih manin ah tua hun takna pen hun nunung bek hi nawn lo in ah, hun leitawi tawm ah kiom ta a. Kum 174 tak Pasian in hun hoih hun pha hong leitawi khin hi. Noah hun lai in hun hong bangzah pia le? Probation kum bangzah pia? Kum 120 tak Noah hun lai-a mite gilo mahmah pen Pasian in probation hehpihna pia hi. Ei bel a leh Noah hun ah kum 120 leh Noah sangin ah kum bangzah zang khin ta hi le? 54 tak a val vilvel in Topan hun hong pia khin hi. Halleluiah. Tua teng ngaihsun leng pen leitung pen a bei kuan ding. Tua ahih manin ah vantung mite bel a taktakin ah leitung a hong piang ding a piang mengmeng le ut a, siatna hong tung dingte sia mengmeng tung mengmeng le ut zo hi. A Pasian bangci hiam cih leh siatna piangsak ding van kil li a, kiu li ci maw? Kiu li a huihpi a lencip vantung mite kiangah khah nai kei un, khah nai kei un, lencip lai un. Ka mite in ciah nai lo hi. Ka tanu ka tapa kim nai lo hi. Lencip lai un a cih manin ah vantung mite in a lencip bek hi. Tua hi kei leh van mite pen hih huihpi pen khah nuam ta lua hi. Hehpihna tam piak khin lua teh Pasian Pa aw. Noah hun lai kum 120 bek pia cin a, hihte bang a, a val kum 50 val val pia na hiam cih khah nuam ta lua huihpi siatna hong tung ding. A Pasian itna tawh khah nai kei un, khah nai kei un, ka mite ciapteh kim nai kei un, ka tanu ka tapate mawhna kuk sungah om lai hi, hong ciah kuankuan hi, khah nai kei un a cih manin ah vantung mite na len lai hi. Tua pen vantung mite na khah lian ciangin ah leitungah probation kikhak ta ding a, hehpihna kongkhak kikhak ta ding hi. Tua manin ute naute tuzan i gen nop in ah hehpihna kongkhak hi a, hehpihna kongkhak a sawt lo in ah hong kikhak ding hi. I leitung na piangte i et ciang na ute naute, tuma kum 10 lai-a te bel maw damdam in hong fulfill hi. Jesu na gente. Tu na bel tu ni kum nih kum thum en leng maw, Jesu na gente le hun nunung a piang ding a piang zatzat man manlang ta lua. Nikum le tukum bang kikhai lua. A kum a kum a danglam, ti, a danglam cak lo tuk thil lo thleng thei maw? Hilal kan tua soi te kha zawi muangin tun ma cun lo thleng. Tunah cun a hmanhmawh lutuk, kum khat le kum khat a danglam cak lutuk hei hian. Hun hi a hmanhmawh tawh hle. Pathian khawi le kong khai a lo thleng mai tawh dawn mitin cungah. Mi fel cu ti fel ni se, fel lo cu fel lo ni lo se, a ti hun hi a lo thleng thuai dawn. A mi gilote gilo tawntung ta hen la, a mi siangthote siangtho tawntung ta hen, a kim ta, it is finished. A cih hun pen nai mahmah ta hi. Tua pen hehpihna kongkhak mi khempeuh tungah a tung ding hi. A nihna ah hehpihna kongkhak nihna in bang hiam cih leh i sih hun ciang ei mimal a dingah hehpihna kongkhak hi. Sih khit ciang gupkhiatna vai tawh kisai bangmah hih thei om nawn lo. I sih liat ciang a mi siangthote zong, a mi siangtho lote zong hehpihna kongkhak kikhak ta. A mi siangthote zong Pasian in sep theihna om nawn lo. A mi gilote lah kikhel thei nawn lo. I sih liat ciang i mimal nunah hehpihna kongkhak kikhak hi cih pen tuzan in zong i tel kul hi. Tuzan a ka gen nop mahmah hehpihna kongkhak pen tua general close of probation a cih den deuh ciangah hong tung ding hi lo. Mimal i sih ciang zong hi lo. Si nai lo, i dam lai tektek a mimal tungah hehpihna kongkhak, personal close of probation a ci maw? Mimal tungah dam lai ngeingei napi in Kha Siangtho in a paisante tampi leitungah kuan hi. Tuate pen hing dam nene dawndawn napi in hehpihna kongkhak ama ding kikhak hi. Tua vai taksai tuzanah kong gen nuam hi, ute naute. Hehpihna kongkhak thum, nam thum om a, a khatna general close of probation, mi khempeuhte dinga, mi gilote gilo tawntung ta hen, mi siangthote siangtho tawntung ta hen a cih hun. Tua pen general close of probation, mi khempeuhte dinga kongkhak hi. A nihna, mimal a sih ciang kong kikhak. A thumna, si nai lo, i hin lai ngeingei a hehpihna kongkhak, mimal cungah Thlarau Thianghlim kalsan khawngaihna kongkhar hi ka sei duan hi. Kan thih hian khawngaihna kongkhar a ni a, nakin lawkah mi zongzong tan kongkhar ni dawn a, la dam reng si, la nung reng si, la i pukpuk si a, Thlarau Thianghlim kalsan tawhte khawngaihna kongkhar ngan hi. Khuavel ah mi tamtak an om a ni. Tua vai tawh kisai tuzanah hong gen nuam ing. A masa in ah theisiam un la, tuzing sang ka thawh leh ka tawl na mahmah, ka awng bing kei in ah, nak thei lo tu nawn ka tawl tak mahmah hi maw. In ah ka khu zong suak zel thei hehpihna tawh theisiam un. A masa in ah hehpihna kongkhak i cih pen mi khat pen kikhel nuam lo, kikhel nuam lo na, ei, hun nuam kei, hun nuam kei, hun nuam kei, nang a ding kikhak ta cih hi lo. Hehpihna mimal tunga kongkhak pen eimah le eimah kikhak. Pasian in hun om nawn lo, hun om nawn lo, i kisik nuam a, i kikhel nuam ta, hun om nawn kei, hong ci tentan hi lo na, eimah le eimah kikhak masa hiam ci tel ding kisam hi. Pasian in hong khak masa ngei lo, eimah le eimah kong kikhak masa den. He khawngaihna kongkhak ti kan na sim duh cungcung, hun a om tawh lo, hun a om tawh lo ti mi kharsak a ni ngai lo va. Pathian in min kharsak ngai lo. Keimah ni zawkin sim thei lo tu dinhmunah kan in dah masa ṭhin a, kan in khar masa ṭhin a, cu vang cun a tawpah Pathian ti ngaihna si lo min kalsan ṭhin a ni. Thil sual pakhat kan ti hian, mawhna khat peuhpeuh i bawl ciang, Kha Siangtho in man lak thei thei in ah, hih pen man kei, hih pen dik kei ve aw ci-in i mawhna hong telsak pah hi. Tua pen Kha Siangtho nasep a thupi penpen hi mimal tungah maw. Mawhna khat peuhpeuh, a dik lohna khat peuh i hih ding ciang, guilty feeling i cih bang hi ta leh, kisuanna hi maw. Kisuanna, kisuantakna lungsim hong pia pah lian hi maw. Nidang ei hih ngei lo, mawhna khat i bawl sawm ciang, Kha Siangtho in a manlang thei thei hong pai in ah, hih pen man kei, hih pen dik kei, Pasian in awi kei ci hong hilh pah. Tua hilhna pen en khatvei in ah thudon lo. Khatvei thudon lo ciangin ah, tua mawhna mah bawl kik ding a kithawi laitakin ah, tua hong hilh Kha Siangtho pen a aw pen dam semsem, dam semsem, a zawi semsem, a zawi teltel a. A thumveina bang hih kik ciangin ah pen, tua hong hilh Kha Siangtho pen a aw pen Bei semsem, zawi semsem, dam semsem, a tawpna ciangin ah vei khat i awlmawh lo, vei nih awlmawh, vei thum bang i awlmawh lo ciang, a tawpna ciang tua Kha Siangtho aw pen za thei nawn lo in ah, Kha Siangtho aw bangmah za nawn lo ciangah mawhna i bawl hangah mawh kisa nawn lo, kisuantakna zong om nawn lo. A taktak a zui dawn tungin a maw, hoih lo cih kithei luai, kisuangtak luai ve. Ang nih vei dawn, thum vei dawn zel, li vei dawn zel, kum khat bang i dawn khit ciangah mawhna kithei nawn lo in ah, inn lawmte min thei le ut zaw ta. Ai ve. Bang hang, mawh kisa nawn lo. Kha Siangtho a tungin ah bang mawhna khat bek bawl ding hi leng a hoih lo khat hong hilh vat in ah, tua i nawlkhihna i thu nawn lo ciang, a den ciang, a zan ciang, tua mawhna mah i bawl kik sawm ciangin ah Kha Siangtho aw pen dam semsem, dam sem, ngaih nawn lo, ngaih nawn lo semsem in ah, a tawpna ciangah Kha Siangtho aw za thei nawn lo ciangah mawh kisa nawn lo in ah, maw, lipkhapna zong om nawn lo, mawh kisakna zong om nawn lo, kisuantakna om nawn lo ciang, a tawpna ciangah i mawhna i tel theih nawn kei leh piangthak thei nawn lo cihna hi, ute naute. Mi piangthak lo cihte maw, a mawhna kitel lo, kithei lo. Piangthak a tulna kithei lo, bang, Kha Siangtho in lawng lo cihna hi. Tua in ah Kha Siangtho nasep pen i mawh sawm lian ciangin ah hong hilh pah hi. Tua i thu nawn lo ciang a tawpna ciangin ah Pasian zong lungkia in ah beidong in ah, hih pa pen hun, hun pa kum 10 zong pek kik leng zong bangmah kisik tuan nawn lo ding, kikhek tuan nawn lo ding cih a theih khit ciang, ka thlarau ciang mihing ciang bei fo lo ang ci le le maw. Ka kha in mihingte pen zawl den lo ding hi ci, Noah hun lai-a mite zong a tungah zawl, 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 awlmawh, awlmawh lo ciangah kum 120 tak a piak beh hang kuamah kisik nuam tawn lo cih pen Topan thei mahmah hi. Noah hun laite maw, tua Noah hun laite zong a mawh tungna pen Noah i tungtawn in ah Pasian in a diklohnate gen a hilh a, felna thucah puangtu ci Noah kha maw. A thiltih nen, kha mi laite thiltih dik lo zia hrilh in a puang a, long tun uh, Pathian khuavel tui le tin a ti boral dawn ci kei in ah, ang thudon lo. Thuman kei a zakna thudon lo khai manin ah, a den ciangin ah thil mak puipui hong lang mah se maw. Teptehna lamdang mahmah. Nidang a mu ngei lo sa mak pipi, Noah i tembaw sung lut kei ta. Lamdang mah sia maw, i pu Noah thugen man takpi inteh a ci ding kim lai, ci thei nawn het lo. Bang hang? Thuman khat a tunga zak pen na nawlkhin tai manin ah, bangzah taka lamdang nate piang mah taleh kiphawk zo nawn lo. Tua hi pen poi mahmah na maw. Bangzah taka leitungah piang nai lo lamdang nate zong piang le maw, amah le amah kiphawk zo nawn tuan lo. A thuman zak khat na nawlkhin khin ahih manin ah, bangzah taka lipkhap huai thumante zong a lamdang nate piang mah taleh tua in lawng zo nawn lo uh hi. Hih leitungah zong ute naute, nidang a i theih ngei lo a lamdang na tuamtuamte piang a, i gen laitak bel lamdang mah sia maw cin i khawm to gen mangngilh pah lian. I lungsim lawng taktak om nawn lo. TV khawng en in mi a tul a thehna si sia a sia in ah, khat zong i lungsim lawng nawn lo hi ei. Nidang a khuatai om lai maw, mi khat si leh a khuabup pi nang lawng kilau kei. Sarthi kan tiang phei ciang, mi pakhat sarthi om phei ciang khuapum a rampum a hong a mak kan tiang kan hlau a ni. Tu hun ah ciang sarthi mak deuhdeuh pawh om se, min khoih tawh lo rereng, khat zong lawng nawn lo hi ei. TV khawng mu leng maw, i tate nu ua teng a mi tampi si bel hi maw, tawng Kawl, Kawl, Kawl zat lan me ko hi. Lungsim ah zong thum vet nawn lo. Tua zat lan mek cin aw, tua zat paisa lam ci ziau na, khat zong lawng nawn lo e. Tunlai thil mak ten engmah min khoih tawh lo. Eng vang e, Thlarau Thianghlim khoih ciat na kan don lo vangin, kan thutak hriat masak kan lo hnawl thil vangin, eng ang a mak pawl khia lai mana cu cu min khoih thei tawh cuang lo a ni. Tua mite pen Kha Siangtho a paisan mite hi ding hi. Ci pen i tel kul mahmah hi. Hinah Lai Siangtho sung mahmah zong a dam lai ngiat a kong a kikhak ngat, a an khak ngan, a kikhak cih ci ni maw? Noah i hun a mite ve. Kum 120 tak Noah in Pasian thu gengen. Tembaw bawl, bawl a bawl kawm a Pasian thu gen, kuaman um lo. Kum 120 hong tun lian tak ciang a, Noah aw, tun na kongkhak hong in ci-in ah. A om tak ciang a, leitung a sa tuamtuam a lamdang mahmah ni a mu ngei nai lo teng kisui in ah. Noah i tembaw sungah lut kei ta. Aw. Lut kei in ah. A naupangte le ci a lai-at pa khat nu khat in, a naupangte le numeite bel lamdang sa in a lungsim lawng luai ve. Nute pate en dih ve hua. Lamdang si e, sate koi pan hong pai ni ding ai mu ngei lote. Tembaw sungah lut kei ve aw. I Noah i thugen pen a man takpi ding ve aw, a ci laitak un ah, a siampite le a misiamte in ah, hih leltak tua bang a lamdang na hi tuan kei e ci-in heh ne mu ci. A lut khit ciangin ah ni bangzah Pasian in hun hoih hun pha pia lai e le? Ni 7 tak probation khak nai lo. Kong a khak khit hang ni 7 mateng pen guah khat zong zu nai tuan lo. Tua pen migilote'n simmawhna nei, nuzetna nei. I pu Noah hai mah sia maw? Tembaw a kici sungah kikhung cik in ah a lumlum tawh. Amaute bel tui zan mangin ci, ci. Nuihza bawl nan zang lai veve. Sa um na thei uh hia? Sa um mah ci a. Mizo ten sa um zang te maw? An in um toi zo dawn ni sawl um teh deuh neng ko in khar khum leh ngal. Ci-in ah nuihza bawl nan bawl lai uh. Ni 7 taksa kuaman kan lo. I pu Noah gen pen man mah ding ve aw, en ve hua ci-a a kan khat beek om tuan lo ahih manin ah Pasian in ni 100 zong piak beh leng, kum 100 zong piak beh mah leng i Noah hun a mite pen kikhel nawn tuan lo ding cih pen tel lo ta ahih manin ah hun piak beh zel, piak beh zel pen kimanna nei lo ci-a thei ciang a 700 zan pan guah tampi tak van uh kihong ci maw? Van a guahte tuite khempeuh buasuk ziahziah in ah leinuai a tuite zong kihong ci lai ve maw? Zan 40 ni 40 tak suk tak ciangin ah Noah tembaw pen tui tungah hong langto ta. Kamsangnu gen dan bang ahih leh maw, mite lang leng tua teng panin ah a sang theithei a kalh, mualtung sangsang a kalh, tui lam cimto hong limto zel. Singkung khawng a lawmto in ah a singkungte mah tui hong cimto zel ci maw? Noah kiangah va pai, Pu Noah aw, na tupa hi ngei, na sanggampa, na behpa hi ngei, kong hon o, ci-in ah. Noah in bang ci hiam? Aw sanggamte aw, hih kong pen kei kha le kei hon thei hi kei. Kuamah hon thei lo ding a khak thei pa in a khak khin zo hi. Tu bel hun hoih hun pha om nawn lo a ci. Ganhingte khempeuh a lut khit ciang zong ni 7 tak piak beh mah ta leh kuaman kan tuan lo. Bang hang? A thuman khat a zak uh pen na didon lo ahih ciangin ah bangzah tak a lamdang nate piang mah ta leh tua pen amau damlawh tuan lo, sihlawh veve hi. A nuntak lai ngei in ah tui pan a, tui hang a sih mah ngei in ah kong kikhak khin hi. Tua bang in ah i nuntak lai lian, sih zong i sih mah hoih tak a i an nek lai, tui dawn theih lai, mah khawng i sep ziahziah laitak in ah eite mimal a kuakuate tungah hiam hehpihna kongkhak kikhak khin tam peuhmah hi leitungah. Lai Siangtho sungah Judah zong Topa Jesu nungzui in kum 3 le lang tak Pasian na sem a om. Tua om sung teng a pen Jesu in ah lawn theih nadingin ah nungzui dangte bangmah a khuan pia. Damlo a damsak laite, misi a kaihthawh laite musak mangin ah, a tuate khat zong Judah pen lawng vet lo hi ve. Kihong lo ahih ciang kikhak ci. Jesu a zuihna in leitung ci le sa nopna, leitung ci le sa hauhna le minthanna bek na ngaihsun a na zui kha ahih manin ah kha lam mahmah aman ngaihsun lo. A lamdang na piak tuamtuamte, a lawmte bangin mu mah ta leh a lungsim khat zong sawk khawk a bang ci a lawng lo hi ci, lawng kha vet lo. A Pasian Topa Jesu in pen a dangte mah bang it ahih manin ah a khuanzi pen a tul uh, no? A kibang a pia hi ci. Tua khit ciang bang ci hiam cih leh pindan chungnungah Lalpa zanriah kil dawn thleng khan a ke te pawl a silsak a ni Judah kha maw. A khe zong silsak lai hi. Amah a man ding cih thei mah ta leh a tawp dongin a hun pia. Maw, a tawp khawk thleng hun a pen hi, hun tha pen hi. Maw, a ke silsak a, a ke sil a, pindan chungnungah Lalpa zanriah a tang ciah khan Judah chuan, he mi nungzui reng hi awmzia awm lo. Ka beisei ang tisa thil hamṭhatna min pe dawn lo a ti a. Khata ṭang khan a kal chhuak a, puithiamte hnenah pawisa tlemte in Isua va hralh. Siampite kiangah sum tawmcik tawh Jesu va zuak. Tualthat tungnung leh Jesu leh a lawmte a paisan lian a kipan a Kha Siangtho in paisan a ci. Dawimangpa ka sung a lo thei ci, ute naute. Si nai lo. Nai tampi dam lai. Himah ta leh deihtelna hoih taka tel khit lian Topa Jesu leh a nungzuite leh tua khan pana a thuat lian ciangin a Kha Siangtho zong ama panin a paikhia in a ki withdraw hi. Kha Siangtho withdraw lian ciangin a tangguang ka kuamah ki om thei lo, neutral a om thei lo. Kha Siangtho i ngah kei leh Kha Siangtho lo ngah ding hi lel. Kha Siangtho i ngah kei leh a siangtho lo, a siangtho pianpian, a siangtho lo pianpian ci om lo. Kha Siangtho tawh kidim kei leh kha nimte tawh kidim ding, kuamah neutral a om thei lo. King Saul zong Kha Siangtho a paisan ciangin a tangguang kin om hia om lo. Pasian sawl dawite in buaisak hi. Tua zan a kipan a Judah zong Pasian Kha Siangtho in paisan in a, ama dingin a, a sih ma in a hehpihna kongkhak kikhak hi. Bang hang hiam? Kum thum le lam tak Topan bawlphat sawm. Amah lawng thei ding na, lamdang na tuamtuamte bawl musak den mah ta leh lawng zo tuan lo ahih manin a, kum 30 zong piak peh leng Judah pen kibawlpha tuan lo ding cih Pasian in thei lo ahih manin a, ama ding hun pha piak den pen a kulna om kei, a metna om tuan kei ci-in a, tua zan pan a Kha Siangtho pen ki withdraw in a paisan hi. Eite zong ute naute, i cidam mahmah lai, bawlung khawng suin kihat mahmah lai takin a Kha Siangtho paisan hi. Nasepna khawng a kizen mahmah lai takin a, a hingtang a i om lai-in a Kha Siangtho paisan thei, hehpihna kongkhak pen vantung a eite ding na kikhak vingveng thei hi. Bang hang? Mawhna khat peuhpeuh na bawl ding ciangin a hoih kei ciang zasak Kha Siangtho na awlmawh lo in a, veikhatna na nawt khin a ciang, nih veina na nawt khin a tawpna ciangin a tua mawhna na bawl hang mawh kisa thei nawn lo. Lipkhapna zong om nawn lo ahih manin a, Kha Siangtho veikhat i hehsak leh a nih veina ah gamla semsem, gamla semsem, kong pen kikhak semsem, piak semsem, ei khak ahi ve. Aman khak luisak hi lo. Eimah le eimah kikhak a tawpna ciang Pasian aw, Kha Siangtho aw za thei lo ding mun a i om tak ciangin a, tua pen Kha Siangtho paisan ci lel hi hang. Hehpihna kong kikhak ci hi. Tua manin ute naute, hehpihna kongkhak vai tawh kisai in a, Lai Siangtho bek hi lo in a, Adventist history ah zong tuzan gen nuam ing. Adventist te tangthu ah a hing a tang a om lai, a dam lai ngeingei a Kha Siangtho a paisanna tam mahmah khin hi. Mi minthang mahmah, a siam mahmahte zong Kha Siangtho in paisan lah lo hi. 1840 kim tengin a America lokhopa William Miller a kici in a, Daniel a lian 8 a neu 14 teng century vai tawh kisai sim taktakin a tawpna ciang a conclusion pen 1880, 1844 October 22 ciang Topa Jesu leitung a pai ding hi ci-in a, a date teng tawh maw fix in a gen tak ciang a, amah hangsan mahmah, siam mahmah ciang mi khempeuh in um in a, America gam phameh kum tawmcik sunga tuam mang mawk a. Pawl khempeuh lak pan paikhia in a, tua Topa Jesu a umte ci-in a, Adventist kici, Seventh Day hi nai lo. Adventist, Jesu pai ding ngaklahte ci-in kiphuah in a, a min pen Millerite, Miller a zuite ci-in a. Lawm taka om lai-in a, vantung mite pen dah mahmah bang hang? William Miller a Lai Siangtho sin pen man mah ta leh, a date zong man ang, tua date a hong tung ding a gen pen man lo mawk hi. Topa Jesu pai lai lo a, vantunga biakbuk mun siangtho pen ah eite dinga thukhenna a kipat tum cih pen tel lo ahih cianga, hih pen mite in um mahmah Topa in a den ciang mi tampi teng lungkia ding cih thei ahih manin ah, ama lohna liansang tak hilh dingin kamsang deih mahmah hi vanmite in. A kamsang ding a gen thei ding khat, talent neite khat Pasian in zong a, tu hun lai-in ah mi khat Hudson Force a kici kiangah thu pia hi, meivak pia hi, khuatang pia hi Pasian. Hih pen gen in, ka mite mangthang man ah gen in, gen in ci-in ah vei tampi Pasian in a muhsak light maw, khuavak pen gen dingin ah sawl hi. A ngen a man a ngaihsut tak ciangin ah, tu-in ah mite in Jesu pai ding ci-in le lote zuak ziahziah ngaklah tak a om lai, hong pai nai lo ding hi ci peuhmah leng kua hong um peuhmah ding a ci. A sawlpa muang mawh, muang zo lo. Ahih manin ah a tawpna ciangin ah Jesu in bang ci hiam, a piapa Pasian bang ci hiam cih leh, hih thu pen na gen kei leh kong piak a tang khuavak pen kong laksak ding a, midang ka pia ding hi ci a dong a, warning tawh zong sawl hi. Warning tawh zong a sawl hangin ah hih pa in bangbang hi leh Topa aw, gen kei mai ning ei ci-in decision bawl lian, gen kei ning ei a cih lian tak ciang bang piang hiam cih leh, a lungsim sungah a rawn ri tawptawp mai ni, Lalpa ka soi lo mah ti khan, Thlarau Thianghlim a kalsan ta che ni, Thlarau Thianghlim a kalsan ta che ni. Kha Siangtho paisan ni, paisan ni cih pen hih tengah gingnak gil lua ta. Lauthawng kik a cia, Topa aw, gen ning, gen ning, a gen nading mun le mite nong piak nak leh ka gen ding hi, nong paisan sang ci-in ah kipia kik a. A pastor pa kiangah, sia aw, pastor pa aw, tuna-in ah Pasian in kei mangmuhna hong musak a, khuavak hong pia hi, tua pen ka gen nuam hi, mi ko khawmsak in ci-in ah. A pastor pa zong, Hudson Force tangval a kha mi mahmah in, tu lai san tak a i kisap mahmah khuavak gen ding hi, Pasian kiang pan ah sang hi, ngah hi, hong pai un ci tangko leh, hall lianpi khat mi pai ci. Tua zan na maw. Tua tak ciangin ah pastor pa dingin ah, khai le, tu zan in ah, tu lai hun san tak Topa Jesu pai ding i cih i ngak a, i lawp mahmah laitakin ah i kisap mahmah khuavak thak a sang khat om in ah, Pasian mi khat Hudson Force hi, tua in hong gen ding hi ci-in ah samta pulpit pan Hudson Force hong ding suk. Ama updan a bel gen suk ziahziah ding kisa. Pasian a piak teng pen thei luai ve. A hong ding to in ah, hi mai ute naute, tuna-in ah Pasian in kei khuavak hong pia a, Jesu hong pai ding ci-a ngaklah taka lawp taka i kipuah laitakin ah Pasian in khuavak thak hong pia hi. Tua khuavak in ah hi hi ci-in gen sawm, a gen sawm leh mangngilh hiuhiau mawk a, khat zong thei nawn lo. Ama kiang pan kilakhia khin in ah midang kipia khin cih tel lo. Ken gen kei ning ci-a decision a bawl lian ciang a, ama kiang pan Pasian laksak vingveng in ah midang pia cih pen tel het lo. Gen suk ziau ding kisak leh khat zong thei nawn lo ci e. Mipite lam paikhawm khin ta. Gen ding khat zong thei lo, a mai la zum ci. Gen sawm ing, a ci, khat zong thei het lo, mangngilh hiau mawk e. A den ma thei mahmah hi napi in, pulpit a din lian a gen sawm lian leh, i maw, tua thu in maw, a ci na. Lungkia mahmah in ah, mittang tawh a mute in, Adventist-te kikhopna tua kan ah a lipkhap koi kikhopna om nai kei ci. Gen sawm a, a gen theih loh lai pen a mel en leng pen dawimangpa mel bang uh hi a, ka cite uh ling mang hi ci. Kha lamdang mahmah nong ompih leh kilawm in ah, ka cite uh ling in ah ka lau mang uh hi ci, ama mel ka muh ciangin ah. Topa nong hilh pen hi hi ci-a gen sawm zel in ah, khat zong thei lo, tawpna ciang Kha Siangtho nong paisan ta hi ci-in ah tusuk ziau hi. Tua thu lian pen numei hrisel lo em em mai, ci-a naupang mawl a tlawm tak mai, Helen Harmon khami thu ciah mai kha pek a ni a. Pasalte in Pasian thu a gen ngam kei leh numeite zong Pasian in sawl hi. Numei a cidam het lo, a naupang mahmah, pilna siamna zong a nei lo Helen Harmon kiangah Hudson Force a ngah lianlian khuatang pen Pasian in pia a. Helen Harmon in nakpi takin ah a gen ziahziah laitakin ah, Hazen force in mipi lakah na tu hi. A mangngilhsa khempeuh hong lang kik ziahziah in ah bang ci hiam cih leh, ka khuavak ngah pen Pasian kei pan hong lakkhiatsak a, hih numei pia hi cih pen tel mahmah hi. A zingsang ciang Helen Harmon kiangah va pai in ah, Helen aw, leitungah nang pen a kampha penpen numei hong kici ding hi. Zan ni-in a gen khempeuh pen Topa'n kei hong pia masa a, gen in, gen in, na gen kei leh kong laksak ding a, midang ka pia ding hi ci-in ah, a tawpna ciang gen kei mai ning ka cih ciangin ah, keima pan kilakhia in ah nangmah hong pia hi cih ka tel mahmah hi. Topa'n gen ding a cih mah hangsan takin gen zel in maw ci-in ah va pai in ah a pi hi. Ang tua khit ciang Hazen force in khat mahmah Pasian lamah kimang thei nawn lo. Pasian in paisan ta, Kha Siangtho in paisan ta. Kimansawm ta le kimang thei lo. A tawpna ciang Pasian pal a nuntakna pen genthei huai takin ah hanmual ah liam hi ci, ute naute. Ei Adventist history mahmah zong a mimal Pasian Kha Siangtho a paisanna tam mahmah khin a, tuni zong hong piak khuavak pen i nuntakpih ngam kei leh, i nuntakpih zawh kei leh, ei mimalte pan laksak ding a, midang a nuntakpih zo ding kiangah pia lel ding hi. Halleluiah. Tua ute naute, tu-in ah i kisittel kul mahmah hi. Zan nih zan hala i gente, hih khuavak ngah a i pil man hi lo, i siam man hi tuan lo a, hong it man a i theihtel sitsetna pen Pasian hehpihna hi a, ei hehpihna sang napi-in ah nuntakpih ngam lo, hong deih bang a tangko ngam lo, leitung cina san lomnate hang a Pasian tu bang om ngam lo leh zan lam tak ciang hong laksak ding a, a nuntakpih ngam ding mi khat peuhpeuh kiangah i san khuavak pen pia lel ding hi, ute naute. Adventist hi cia kician mahmah hi. Tuzan in ah kong gen nop khat in ah, ka thungaite lakah Adventist lo tampi om in kum hi. Live a na ngaite, den ciang TV a ngaite ding zong ka gen nop in ah, tuzan a i thugen pen a diakdiak Adventist te ding thucah ahih manin ah na ngaisiam un, na theisiam un. Angnote ding zong apply ding Pasian hehpihna tawh om veve ding hi. Hun khat lai-a Pasian a zat mahmah, a hun tawp lam ciang Pasian a paisan mipa khat hong gen nuam ing. Tua mi pen kua hiam cih leh D.M. Canright. D.M. Canright. D.M. Canright pen Adventist te lakah pen thusoi thugen siam mahmah hi a, administrator hoih mahmah khat zong hi a, debate siam mahmah. Tua hun lai pen debate bekbek tawh ki-debate maw, hih banga Pasian thugen tam khol lo in ah debate ci-in ah, debate siam mahmah, minthang mahmah khat hi. Mite ngaisang mahmah, khami mahmah a neih hi in ah, zong talent nei mahmah. Hi mah taleh thazawmna, thanemna khat nei a, tua a thanemna pen sihpih lo hi. Sihsan lo, thihsan lo maw. Cak lohna nei kha a thihsan thei lo. Hat lohna, thanemna a nei pen sihsan nuam lo. Tua sihsan nuam lo mah manin ah a tawpna ciang Pasian in paisan hi. Tua tangthu tawh ka dong gen nuam ing. Kum 19 hi-in Adventist ah kipia a, mission ah lut pah in pastor na hong sem to in. Amah talented mahmah, thugen la siam mahmah, kipia mahmah in ah mission na a lut kum 4 ciang ah ordination ngah ziau hi. Ordination zong kipia baih mahmah tu hun lai maw, tu hun bel a kum 10 10 i sep zong kipia mengmeng lo hi ve. A diakdiak in Kawlgam diakdiak ah zan a la ka pai in zong gen suk guam ko hi. Ordination sung bang hang a kem den le office a kep den ding hi lo. Mi Pasian na ka dam sungin sem ning a ci kipiak nak ka le piak suk ziazia ding lo maw. Bang hang no a sa maw, office a kem den maw, ka ci suk gawp in siate kiangah maw. Ordination lel tak pam mai lopi. Mite ka dam sungin sem ning hi na a cih nak ka le pia suk lel. Hih pa pen kicing kei lua ci leng a neisate dong hong en taktak le kicing taktak kua om hi a. A pastor sa semsate dong i nuntakna kei pa min hong cian taktak le maw. A cing a fel famkim tu mah kan om cuang lo. Kan felna cu thaw kan duh ve na hi ni mai. Halleluiah. Kan ril zaw Pathian dong kan duh ve na hi. Talent nei lo mai la ka dam chukna ka than tawh ciang ordination cu ka phu. Nem ngeh mai tu. Ordination ci pen nem ngeh lel maw. Kipsakna hi lel na. Kipsak nuam lo. Ang tua hun lai mite in pen kum 4 bek a sep hi ciang ordination pia suk pah ziau hi. Debate siam mahmah in ah, GC Executive Committee member zong hi a, Iowa Conference ah zong president hi. Maw, administrator hoih mahmah. A nuntakna pen up and down i cihte maw, khat vei leh sang mahmah, a up vak lak ciang, ahi lo vak lak ciang, huang kesuk vangvang, tua dante, tua dan namte hi a. Kum sawmveipi tak Pasian na sep khit ciangin ah, Ellen G. White tungtang tawh kisai muanmawhna nei ve ding Cambridge in maw. Hi in ah, Ellen G. White pen Pasian mizat hi keng teh ci-in ah gengen ahih manin ah nuam ka cin tawp hi. Mission pan a kum kik ciang ah hun kik kik ciang lut kik leuleu, la kik leuleu ve. Tua hun lai mission te zong hehpihna hau sang mate. A tawp khinsa ut kik kik la kik ziau le. Tuni le kei tawp leng ut kik ngei ci leng la kik khol lo ding ahi ve. Tulai mission conference te in maw, tua hun lai bel ut kik ngei ci la kik leuleu. Khatvei pen sia dangte tawh debate bawl a, a debate na pen gualzo lo mawk lel mawk ahi. Pasian thu a bel man lo ahih hangin ah ama nuntakna pen capona maw, kiphatsakna na dim ahih ciang Pasian in zang lo in ah lelgawp gige, amah la maisung luan ah Adventist amah ban sawm, tawp sawm. Ang mission conference te ulianten zawl cih taka zawl zan thapai a zawl thungetpihna tua hangah a tawp lo bek na kai ve. Kum 1884 kum in ah ka kal a ka tu leh a, ka tho a ka ding leh a, heh tiang rengreng ciang ka om tawh lo vang, tiang a ka om ciang ka bawl len taktak ang ci ai ve. Pai in tuk zel, ding zel, pai in tuk zel, hih bang a ka om, hih bang om nawn kei, hih bang a ka om bel tuk thei takpi ning ci-in ah genkhia liang hi. Amah hanlona thanemna in pen nihna duh lutuk. Capo maw, nihna duh cih pen zalian ut lua maw. Panmun pha deih lua. Ai ve. Panmun pha deih lua. Michigan Conference President dingin ah ki-candidate in teel lo, cing lo kha ahih manin ah tua teng panin ah amah zong a lungsim na mahmah in tawp sawm leuleu. Ai ve maw. Ellen G. White in zong nakpi takin warning pia hi. Khatvei pen mipi mai-ah thu gen in ah Pasian zang mahmah in ah Kha Siangtho mipite lawng ziahziah in ah a pulpit pan hong tuak khit ciangin ah a lawmpa kiangah Adventist pastor hi kei leng pastor dangte hi peuhmah leng leitungah bel nasia mahmah ning ci se ve. Adventist pen mi kitawm luatna bangci dia kiminthang thei lo. Tua banah i thugen pen mi deih lo sise kigen ahih ciangah tua hi hunah pawl dangte pastor hi peuhmah leng leitungah minthang mah sing maw, milian mah sing maw, ni sing, sining maw ci-in ah. Tua teh ciangah a lawmpa in nakpi taka kawk in ngai in. Hih Adventist thupha hangin ah hih ciang na tung hi cih thei lo na hiam? Adventist thupha na paisan uh ciang huak pekah, Adventist na hih ma huak pekah kesuk kik ding hi teh ci-in warning pia a tai gawp hi. Tua teh ciang Ellen G. White in zong na takin zilh. Bangci hiam cih leh khuavel ah hian intih lar, intih ropui duh a, hei hi i zong ber a, hena i thawh chuan i pu pawh chu a ni. Hetiang i nih avangin ngai rawh, i dam lai ni chu khawhar takin, rethei takin thim hnuaiah la tawlh lut ang. Leitungah kiphasakin, kipulak sawm in ah lian taka om sawm, tua pen Adventist na hihna zong hi. Hih bang ahih manin ah ngai in, na nuntakna pen genthei takin ah khuamial sungah tum ding hi, ci-in ah warning pia hi. Tua Ellen G. White in a gen khit kum khatna ah Adventist doctrine a lian tata pen do in ah Adventist pan ah tawp in ah, tua tawp ma in ah Ellen G. White in mangmuhna ah Pasian in musak in ah, tembaw lianpi khat panin ah D.M. Kendrick a paikhiat lai, long lian taktangah a kalsuak lai kha hmuh ding a ni. Tua muhna, a muh lian kum khatna panin ah D.M. Kendrick in pen Adventist thupuak a hoih tata doctrine, distinctive doctrine i cihte maw, tua teng pel nawl khin in ah Adventist pan tawp in ah Baptist ah kipia hi. A Baptist ah kipia khit ciang Baptist ah bang a man, Panmun pha mah na tuh zel a ciang a tawpna ciang a Baptist te zong deih lo in ah tawpsak leuleu hi ci. Tua bang tawp khit ciangin zong amah bel ding dang nei tuan lo a ciang a Adventist la hi nawn lo, Baptist hi ding a la hi taktak lo ci dan a laklawh taka om to in ah a tawpna ciangin ah inn tung pan kia in ah a guh teng zang ngawp ngingai in la si lo. Tua ma in ah Adventist dona lai a te ve, Ellen G. White dona renounce ci in ah a bu zong nei kai ve. Hih Ellen G. White cih pen dawi nu, bang ci a, a dawi lut khat hi. Pasian hong hilh a cihte zong dawi in hilh hi ci in ah nakpi taka at in ah Ellen G. White dona laibu at ngiatngiat ahi ve. Mittang ngei a maw, ama secretary maw, ama lai at ding nu in ah a report na ah Ellen G. White in lai pen a do a at lai tak a ni khat pen ci a tawlang kingak ci. Kingak khat om in pau thil a ci in ah si ding bang a mit khawng pual kei in ah a tawpna ciangin ah bang gen hiam cih leh amah pen Pasian mi, kei pen mi gilo hi hong ci khia hi ci. Amah pen Pasian mi kha mi hi a, kei pen a mangthang hi ci in ah hong ci khia in ah si sam lo. Tua khit tak ciangin ah inn tung pan kia in ah a khete zan ngawt ngei ah a do mahmah Adventist sanitarium ah ki admit hi. In ah tua teng pan pusuak leuleu in zato pan in ah a pai ciang dam thei tuan lo ciang a amah ompih ding zong kuamah om lo, a tanu khat bek in ompih in ah a sih ni bang a pen mi tawmcik bek, mi tam hekthek lo. Amah a ngui dingte maw, a tanau nih le khatte bek in mu in ah kamsang in a genkhol mah, hih bang a kiphatsak mah man in ah khatvei ni takte genthei takin khuamial lakah na lut ding hi a cih pen hong tangtung ta hi. Ute naute, tuni in ah Adventist history mahmah zong a dam lai ngiat a Pasian paisan, hehpihna kongkha a kikhaksante tam mahmah hi. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, arsi anga an en avanga kan ngaihsan em em te pawl nunglam an la tolh suak nga, chung mite chu kan melma lian berber ten la ni dawn. Aksi banga a tan man vuah i ngaihsan mahmah maw, a nung i zuihzuihte zong khatvei ni takte Adventist paikhia ding a, tua mite pen i gal lian penpen hi thei lai ding hi. Tua mah ute naute, tu zan in ah Pasian in paisan lah kuamah nei lo. A kiphasak a Pasian thu a piak le a khuavak a piak bang a nungta ngam lo, a nungta zo lo pen paisan ziahziah le nang le kei zong tu zan in ah i thupha i ngah khuavak banga i nuntak ngam kei leh khatvei ni takte Topa'n hong paisan lah lo ding hi cih pen kician mahmah hi. I kingaihsut pat kul mahmah hi ute naute. I hatlohna, i thanemna tuamtuamte sihpih nuam lo, paisan nuam lo le zanlam tak ciang tua i thanemna hangin ah Topa'n hong paisan hun om ding hi. Teek le dawn ahi zong, nungak tangval vai ahi zong, ahih kei leh sum le pai ahi zong, na muanhuai lohnate, na thanemnate tuni-in ah na paisan nuam kei leh kisik kihih nawn mahmah kei ning ci-a decision na bawl kei leh khatvei ni takteh tua na mawhna lianlian in ah Pasian lak pan hong khen ding a, tua na mawhna hangin ah Topa'n a mipite, a pawlpite lak panin ah hong khen ding a, khatvei ni takteh hehpihna kongkhak kikhansak ding hi. I mawhnate, i hatlohna, i thanemnate hoihtakin a ki-encian ni. Innkuan sungah mi theih loh a i mawhnate, nupa kal a i mawhnate, i tate a i mawhnate a tuamtuam kuamah theih loh pen Pasian hong thei a, tua penpen paisan ding maw, ahih kei leh Pasian hong paisan zaw ding. Na paisan kei leh khatvei ni takteh Topa'n hong paisan ding a, tuni na paisan nuam leh Topa'n hong ompih ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho ahi zong, Adventist history zong i simsim ciangin ah a thanemnate Pasian in hih pen paisan in, paisan in, vei tampi tak warning a piak. Maisuk theihna, mualpho theihna lak pan a na hep maw, a na kepkepte, Kikhel nuam tuam lo, kisik nuam tuam lo a, a han lo a thanemnate uh sisan nuam lo a, a kem dente pen khatvei ni takte Pasian paisan veve hi. Ute naute, hehpihna kongkhak i cih pen mi tungah, mimal tungah a tung thei mahmah hi a, tua pen cik ni ciang hiam nang tungah zong hong tung ding hi. Tuni-in ah na paisan kei leh tua pen i tel ding kisam mahmah hi. Pasian in ah Thuthlung Lui, Old Testament hun lai pek panin a genkhol a, Pasian mi Israel mite cih zong khuavak pia in ah, tua khuavak piak pen a taktakin ah Pasian amaute it man, a it diak man hi lo. A teel masakte hi lel a, tua khuavak pen leitungah a genkhia dinga a teel masakte hi in ah, amau pen Pasian amaute it mahmah, it limlim a na kinei in ah, Pasian mi nopte mudah mahmah in ah maw, khoih thiang lo, deh thiang lo ci maw, untouchable banga ngaihsun in ah, prophet-te, zawlneite in nakpi taka bawlphat sawm mah taleh kuaman bawlpha zo lo. Amah Jesu ngeingei kong pai in ah, Jesu laitak cross ah khen cipin cin nawlkhit ahih manin ah, Jesu thupha a nawlkhit mana amaute tunga hong tung ding a litkam huai mahmah Pasian a paisan hun ding a muh tak ciangin ah Jesu zong kap hi. Hih tengah Lai Siangtho khat hong sim pak nuam ing. Siampi Laibu 26, a neu 27 pan sim ning. 26, a neu 27. Hih bang teng hi napi ka thu hong mang loh lai-in kei nong lang neih lailai uh leh, tua ciangin ka heh dinga note hong lai neih, lang neihin kei mahmah in note na mawhna uh hangin ah a za sagih vei val, a za sagih vei val dan kong thuaksak ding hi. Note in na tanute, na tapate uh sal na ding uh hi. Na munsangte uh ka susia dinga, na gimnamtui biakna taute uh phukin nuntakna a nei lo na milimte uh tungah na luangte uh ka vumsak dinga, note kong kih ding hi. Na khuapihte uh ka susia mang dinga, na mun siangthote uh a mawkna suaksakin na biaknate uh ah lungkimna ka nei kei ding hi, ci-in ah Siampite laibu bekah Pasian in na hilhkhol hi. Ama mite na nawlkhin nak leh aman zong a nawlkhin ding thu na hilhkhol. Hilhkhol lian pen Jesu in zong genkhia lian in ah, Luke a lian 19 a neu 41 pan sim ni. Luke a lian 9 a neu 41 pan. Jerusalem a tun kuan uh ciangin ah, tua khuapi a muh ciangin ah amah in kah a, nang bangin kilemna hong puak ding ci, cih tuni-in thei peuhmah lecin maw? Ahi hangin lah tu-in tua thu na muh loh nadingin a kisel ta hi. Na galte in nang hong do nadingin kulh bawlin a kimkot panin ah nang umcih dinga, hong umcih hong bungmek ding hun hong tung ding hi. Amaute in nang le na tate khuapi kulh sungah leilak hong den nading uh hi. Pasian in note hong veh hun na theih loh manin ah, amaute in suang khat tungah suang dang khat beek a kithuapsa in a hoi kei ding uh hi, ci hi. Ute naute, tengah Topa Jesu in Siampi laibu a a nih khat khiatsa pen hong repeat kik in ah, note in hong veh lai hunte na theih loh manah hih teng na tuang tung ding a, Na tate uh kulh sungah suante nang zatsak ding a, na ne ding uh hi cih pen hong tangtung ding hi ci-in ah, Jerusalem ah to bangin ah a lal a bupam ah a lut laitakin ah lungdam mahmah ding a sak vua leh Jerusalem ah kap mawk hi. Topa bang hang? Ama mite na nawlkhin ahih manin ah a tungah a tung ding, Pasian a paisan a, Kha Siangtho a paisan hun ding pen na mukhuai man ah Jesu kap hi. I thu Jesu in a gen khit kum 40 zong a phak ma-in ah hong tangtung ta. Tuzan a tangthu ngaihnok mahmah gen nuam ing, i thu tawh kisai. Flavia Josephus ci-in ah Judahte historian, Jesu om lai zong amah om, ama mit ngek a a muh a gen a at pen ei kamsang zong sang ahi ve. Man mah hi ci, kuat hi. Ellen G. White in zong maw, tua pen bang hiam cih leh AD 70 kim pawl in ah Rome galkap bupa a hangsan mahmah Vespasian ci-in ah, General Titus i pa maw, in ah gal hong gun suk in ah, hong pai zel, hong pai zel, tung ah Jerusalem hong tung ding hi ta in ah, Jerusalem a tun ma-in ah Gilboa a cih mun khat pahna giak in ah, zan a va en sim a ve Jerusalem kulhpi khuapi pen. Zan a pai sim a, galkap tawm khatte paipih in ah, zan khuamial na tak a va en, a lak ma-in ah bangci lak ding, bangci beih ding thei nuam ahih ciang a, a zan a va en sim. Zan a et tak ciang Jerusalem kulhpi pen tang seisan a kham khuapi hi mawk ahih ciang a, tua muh ciang a tua in lawng mawk hi ci. Hih peuhmah Pasian khuapi lo mawk. Pasian um lo, General Titus lungsim sungah Pasian na sem mawk ahi ve. Hih peuhmah Pasian khuapi lo mawk, susia peuhmah leng Pasian dan ken koici thuak ding ci-in ah susia nuam lo hi ci. Tua ahih manin ah mite sawl in ah, kipia lel un, kipia lel un, ki-ap lel un, na ki-ap vua leh na khuapi zong hawi ding a, kuamah hong that lo ding hi ci-in ah mi sawl hi. Ki-ap ziau leh ut, a ki-ap kei leh susiat kul ding ahi ve. Thah kul ding, tua deih lo. Pasian mite ken khoih kei ning, a biakbuk bang a et tak ciang a kilawm sa lua in ah, tua in lawng mawk ahi ve. Hih peuhmah susia leh pen Pasian heh suak lo ding maw ci-in ah susia nuam lo lua ahih manin ah, kipia un, ki-ap un ci-in mi sawl in ah, amah amau kipia nuam lo. Tua hun laitak a Jerusalem kulh sungah pawl thum a lo om ve, amaute lakah pawl a tuamtuam na kido kei. Flavius pawl cihte, Johan pawl cihte, John pawl cihte, nam thum taka damiah pawl ci mai ni, tualsung ral na om ahi ve. Amau le amau kitong, kihalsak mang a neite. Mipite tua pen genthei huai sa lua hi ci. Amau le amau opna nuai-a kitot gawp a kihal gawp pen ning ta lua in ah, mi tampite in thu gelh in ah, Rom galkapte hong lut hong la mengmeng zaw le maw nuam zaw ding hi ci-in ah thu a ngen ngen uh hi ci. A Romte lakah a kipia nuam pian a theite uh pen man in ah singlamteh tungah khencip in ah, temple kiang kawm pen singlamteh tawh kidim mang. Amau a dote le Rom mite lakah pia nuam ci-a a theih piante uh pen mansiat in that ziahziah mai, sisan tampi luang in ah, temple ah zong kuamah Pasian pia dingin pai ngei nawn lo. Tua hi in ah, tua zah taka buaina om manin ah, kipia nuam ta leh a bute in phal lo manin ah kipia thei lo. Tua tak ciangin ah General Titus in pen bangbang hi leh that nuam peuhmah keng, susia nuam peuhmah keng. Hualcip ni in ah, ni tampi hualcip leng amau tui le an nek ding nei lo ding a, amau le amau si lel ding hi, ka khoih kul lo hi ci lai ve. In ah, ni tampi hualcip in ah, a kha kha hualcip khit tak ciang a, Jerusalem a kial, nakpi tak kial a lian mahmah, a tip kha buai mahmah hong tung ta, an nek ding, tui le ding nei nawn lo. Hong kial mahmah ta, thazawm ngawp khin ta. A suk kul het lo a, la ziau ding a deih manin ah, hualcip in ah, a lut lote la lut thei nawn lo, a lutsate la paikhia thei nawn lo, bangmah supply om nawn lo manin ah khuapi sungah pen kial hong tung ta hi ci. Tua hong laitakin ah nupi khat, a min zong Mary ci maw, Flavius Josephus a at ahi ve. A sim ngiatngiat. Mizote in zong Mizo pau nei ta uh hi maw, Flavius Josephus kutsuak ci. Mary a kici in pen Naungek khat ne ve. Kha 3 kha 4 bek a pha pan. Tua naungek pen bel nawitep sak in ah zingsang khat a nawitep laitak en in ah bangci hiam cih leh, aw Tawng aw, hih bang hun lian a nong piankhiat pen kamsia mahmah ci. Den deuh ciangin ah General Taitate hong lut ding a, hong that mang ding a, hong that kei leh zong hih kialpi in hong that veve ding hi. Hih cih hun lai nang na piang sese kamsia mah si te maw. Tu in ah ci tai ve. General Titus-te hong lut ma, hih kialpi in hong sihsak ma in ah, come on, be thou my food, hong pai inla, ka an ah hong pang le in ci in ah, a nau nawitep kim lai pen a tawl ah mek suk in ah, that suk in ah, mei a cihsah va kawh a ve maw. Aksa bang ah hem va hem. A min zong ngak man lo, gilkial lo tai ciang a, a khe pan ne to ta ci. Ama ta pen a khe pan ne to, ne to na kawng khawng a tung ciang a gil va in ah, ka gilkial kiciang ka nek ding cin va sel. Tua a tapa a nek, a halna, a emna nam pen bel Judah papite in thei ta, sanam thei ta. Ciangkhut tawh hong lut kei ci. Numeinu aw, bangsa ne le hong hilh in hong hilh kei, nang sang ne ding hi ci ta. Tua tak ciang tua numeinu bang ci hiam, pute aw, bang dang mah ne keng, keima ta ngiat mah a tawl pan ka mek a, ka em a, ka ne hi. Note ding ka koih om lai hi ven, na ut vua le cin a sel pen va lai in ah hong piak a leh kituh zan mang ci. Bal kek mang. Tua ni a kipan Jerusalem kulh sungah a tate uh ne ta uh hi ci. Tuni nang ta ne ni, zing ciang kei ta kici. A banban a to ngiat ngiat, to ngiat ngiat ta. Maw, a tate uh lei den nan sang in ah, that in ah, em in ah, ne to ngiat ngiat ta. Maw. Tua thu pen General Titus kulh pualam pan za hi, a zak ciang um thei lo. Hi mahmah kenteh, Pasian mite hi tua bangin om kenteh. Galdona vei tampak do khin ing. Kialpi vei tampak zong pai, palsat khin ing. Tua bang lianga a lipkhap huaina piang ngei nai kei. Hi mahmah kenteh cin a zakna bil pen um lo hi ci, lipkhap huai sa luai. Pasian mite na lipkhap het lo pen Pasian mi hi lo zaw in ah lipkhap huai sa lua, um thei lo. Ang in ah, den tak ciangin ah, a galkapte pen battering ram ci tua hun lai a bompite tawh Jerusalem kulh pen hong kap in ah hong cimsak ta. A sungah lut vua leh a mittang ngei a muh dingin ah a tate uh na ne uh mawk a ve. A bil bek hi nawn lo, a mittang ngei a tang uh ta. Roma galkapte Jerusalem nu le pate in a tate ne ci muh tak ciang a lipkhap huai sa, hih bang mihing peuhmah leitungah bangci dia, thah mak uh leh om leh kilawm lo hi ci in ah, that to ngiap ngiap, that to ngiap ngiap in ah. Tua bek lo, innte hal kei. Ang General Titus pen biakbuk bel hih ken maw ci teitei hi. A khut lam in biakbuk, Pasian biakbuk hal kei vo ci in ah, ama mite hehsuak pen amah zong kham zo lo. Hih zah taka mi kilawm lipkhap huai pen leitungah om ding kilawm kei, that miahmiah lel. A biakbuk ah zong ci Joseph in bang ci hiam cih leh, biakbuk sungah galkap le Roman galkap le lut a, a mun siangtho le a mun siangtho pen zong lusia sin, a mun siangtho pen ah zong bangmah om nawn lo ci. Pasian thutham zong om nawn lo, Pasian bawm zong om nawn lo, Aaron a ciangkhut zong om nawn lo, Pasian zong om nawn lo hi ci. Pasian om peuhmah le maw, mun siangtho pen ah lut peuhpeuh. A hun lo a lut siampite zong si. Siampi lianpi pen zong a lut a mawhna nei leh si, Pasian om nai manin ah a si lo kuamah om lo. Ang tua ding ah mite galkapte lut sia sia pusuak sia, kuamah si lo bang hang, Pasian om nawn lo, Pasian in paisan khin hi. Tua kum a kipan Judah mite pen leitung mun tuamtuam ah thehzak mang in ah, amau banga gam banga om thei peuhmah nawn lo hi. Ute naute, tuzan kong gen nop in ah, Pasian paisan i cih pen i upmawh sangin ah lipkhap huai ding hi, nasia ding hi. Kha Siangtho paisan i cih pen i upmawh sangin ah nasia ding hi. Ama khuapi ngiat ah zong paisan lah lo ahih leh, Pasian thu mah om lo, hih pawlpi limlim zong Pasian thu khuavak i don i san pen i nuntakpih zawh kei leh hong paisan lah lo ding hi. A innkuan, a innkuan, a mimal, a pawlpi, a khua, a khua in zong na paisan khin a. Nang le kei tuni-in ah innkuan ah Pasian thu i zak bang i nuntak zawhpih kei a, i thasawmnate, i thanemnate sihsan nuam lo a, i keptena, i zongsang dena i paisan nuam kei leh khatvei ni takte innkuan, innkuan a mimal in zong paisan ding hi. Tua manin ute naute tuni-in ah i ngaihsun ni. Bang a ka thazawmna, ka thanemna san koi lai a? Keima mimal ah ka kampaute maw, ka gamtat dante maw, teek le dawn khawng, zu le sa khawng ah peuh ahih kei leh ka Sabbath tandan ah maw, ka sumpi ah maw, koi kiangah ka muanhuai lohna lai om ahi a? Thei ngei mi uh a, i paisan uh kei leh hih nu hih pa peuhmah kum 10 dang zong pia leng zong paisan nawn kei inteh hi a mawhna. Kip lua ta, firm lua ta, solid lua ta a cih ciang khatvei ni teh i paisan nuam ding hi. Tuni-in ah hih thu pen warning bekbek tawh tawpsan nuam keng in ah, good news ka gen nuam ing. Kamsang in bang ci hiam cih leh Selected Message Volume 2 ah pen, God never forsake people or individual until they forsake him. Halleluiah. Amen. Pasian in mipite ei zong, mimalte zong amau a paisan mateng paisan masa ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute tuni-in ah kingaihsun ni. Bangzah takin mawhna bawl in ah, i thasawmnate, i thanemnate paisan thei lo om mah taleng, tuni-in ah Pasian aw in ah nang na paisan mateng paisan masa ngei lo hi. Halleluiah. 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 A taktak a tuni-in ah ute naute na tel ding, bang hangin ah i tengah om thei lai na hiam, hong pai nuam lai na hiam? Pasian hong paisan nai lo mah hi. Pasian a paisan mi taktakte maw, om mawkmawk thei lo. Limtaka na ihmut thei a, limtaka an na nek thei lai leh hong paisan nai lo cihna. Pasian paisan mite peuhmah an zong ne thei lo, ihmu thei nawn lo. Maw, Saul uh ngaihsun ve vua. Saul, King Saul. Pasian a paisan tek ciang bang a le a cih masak pen, Pasian mite do. A sia thah lo David pen thah sawmsawm mai, a nuntakna nopna khat zong om lo. Maw, Judas Iskariot zong ngaihsun ve vua. Pasian a paisan a khat zong a paisan mi ciang bang hiam? Mi thah sawmna lungsim pahpah lian. A Topa ngekngek matsak sawm hi pah. A tawpna amah le amah kigui awk maw. Job zong ngaihsun ve vua. Pasian in tawmvei sung paisan lo hia? Satan khut sungah minit tawmcik sung koih ve. Ka ngaihsut ciang Job Satan khut sungah om pen minit tawm mahmah ding, bang hang cih leh kan taite tai in ah maw, na tapate tua tengah om laitakin ah, gante khempeuh sipa mite hong pai in ah hong that mang hi, kei bek hong cian ing. A gen laitakin ah, a gen sang laitakin ah kan taite hong pai leuleu. Na tapate si mang hi, a gen laitakin pai leuleu, pai leuleu. Minit tam hi kei, minit 5 sung, minit 10 sung in ah sihna hong tung ziahziah, siatna hong tung ziahziah lo. Pasian in tawmvei sung bek Satan khut ah koih sung nangawn a siatna hong tung ziahziah leh, bang hang nang le kei tuni-in ah tua bang tung lo hiam? Pasian in a kakuaina pen lakhia nai lo hi. Halleluiah. A venhimna la lakhak lo vang a ni. Pathian min venhimna lakhak taktak sela minit 5 pawh tu mai tam zong tut kan om lo. Cu vai Thlarau Thianghlim in la kalsan lo a ni ti a ciang e, unaute uh. Tun kan dinmun ah hian Kha Siangtho paisan nai lo, hun a hong pang pia lai, i kisik nopna ka leh kong kihong lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ang tam veipi kihong nawn lo mai thei hi, ute naute. Sawt veipi kihong nawn lo mai thei. Tua pen i tel ding thupi mahmah hi. Bangzah takin mawh mah taleng i kipuah nop a, bul pan pha nuam ing Topa i cih nopna ka leh, tu zan ah Topa'n lawng kik ding a, paisan nai lo cih pen tel ding hi hang. A tawpna ah hih thu ngen kik ning. Naupangte, hei, naupangte zong kuamah i mu het lo in maw, lungdamhuai sang maw, amau zong Kha Siangtho in lawm hi ding hi. Tangthu ka dong gen ning maw. James le Mary unau om hi. A pi kiangah om, a nu le pa si khin hi ding ve. A pi kiangah om in ah, Mary pen numei, James pen pasal, Mary pen a u zaw. Ni khat pen a pi in John kiang, John a dingin ah saili ci kan meta, saili leisak hi. Saili leisak in James in zong, bang ci dia, ka mui lim hiam, mui lim lo hiam cih a theih nopna in ah, a pi a ak a om mawkmawk lai pen A sailo tuk tawh a kap le a dek tak kah khai lo, nusia hi. Nusia ca tuk la sawm lo pi a, a pi ak that hi mawk. Dah lo a pin thei peuhmah le san gawm thei cih thei ciang a, tua ma mu lo na cin a pi ak pen la in a, a huan khang vua tui ah paisak a ve, tui taisak. Tua man mu kei ci lungnop tak a om. Pen tak ciang a, a u Mary in na mu ngingei ve. James, hong pai sia ci. Bang a, tui tawi o ci. Tawi kei ning. Na tawi kei le na ak hi lian e ve. Ka pi kiang gen ding hi ta e ve. Na tawi kei le na ak. Nang thei maw u? Thei e, na kap lai zong mu ing, na paih lai zong kong en ngingei ve. Ka pi ak na kap a, na pai a tui lakah ka tai suksak ve ci. Oh, tua le ci. A u sawm la kan hi lo thei lo hi ta. Tawi kei, tawi khin pet. A tu ding kithuan, James, sing e ko. Ne kei le na ak hi zel. Ut ta le ut, kei ta le u sawl tak a om ta. Hi dang a hih ngei het lo a naupang zaw maw, tui khawng tawi a paihna lui a pen tui khawng tawi na tawl pipi a tawi tawi kiciang a sing khawng a khut khawng pen bang ci dia sisang kei, pawl kei ta. Tua bek tham lo a mawhna ipcipna pen amah pen bawlsia mahmah, lungnopna khat zong nei lo. An zong ne thei nawn lo, ihmut zong mu thei nawn lo, zanah thum taktak bangci peuhmah ding ci, an i sim, an i sim hang gawng semsem, gawng semsem, an ne thei lo semsem in a, ni thum ni li bang sawt tak ciang a, zan khat pen James in, hih bang peuhmah pen hi piang te, ka pi kiangah pai in kipulak manin ka mawhna te hong sat leng sat zaw hen. Ka u sawltak a ka om sang, ka u sila ka om sang, khat veng sat le hoih zaw ding hi, ci-in a, zingsang tungin a kipulak sawm ahi ve maw. Kipulak sawm bang ci hiam cih leh, a pi ci, bang a James, ci-in gen ngam lo. Mawhna taktak pulak hi pen haksa mahmah hi, ute nau. Satan in phal lo maw. Ahih manin a gen sawm le gen ngam lo kha. Zan thapai, sun thapai a u sawltak a om leuleu, zan hong tun a, bang hang na gen ngam lo ka hiam? Gen suk siau leng hi ven tuni aw, zingsang ciang. Ka u sawltak a om kei ding, tui tawi kei ding, sing kei ding, cih peuhmah ngap nawn kei peuhmah sing maw, ci-in a. Zingsang ciang bang le bang ka sih le ka sih gen ta ning, ci e ve. Hi na khuang vak hi na a pi kiangah, pi aw, ci le, tawng aw bang a, ci le, a bang mai ke, ci suk leuleu. Gen ngam lo leuleu, sun thapai a u sawltak a ci la om leuleu, gim lua, an zong thei nawn lo. Bangmah hi thei nawn lo, amah la gawng semsem, gawng semsem in a, tua zan a pen bang bang le a thum veina hi ta, zing ciang bel ka gen lo phamawh ta hi, ka sih le ka sih bangbang piang le gen ta ding hi, ka u sila om pen ning mahmah ta ing ci-in a, zingsang tungin a a pi kiangah pai in a, pi aw, a pi in bang a tawng, zan lamin a a cih lian ciang a pi in, tawng aw, hoih ta hi, ka ak na kap lum a, i huan khangah tui na paih lai zong hong mu ngingei hi veng tawng aw. Bang hang na mawhnate pulak pak lo na hiam? A takin a pulak ma takin a ken hong maisak khin zo hi. Zan a ka khum gei-ah na tautau laite ken khitui tawh na ngai ing a. Na u sawltak a na om a, tuite khut a, tuite tawi a, gimpipi a na tawl laite, singte ka na phutte, meima sisan ziahziah laite zong khitui tawh hong en hi veng. Hehpih hong sa lua ing, a hangin a ka kiangah na sualna, na mawhna na pulak loh manin a ken hong ngak hi. A takin na pulak ma pek zong hong maisak khin hi. Na pulak mek loh manin a u sia sawltak a sawlveipi a om a, en ve, na gawng mahmah ken ve tawng, a hangin a tawng aw, ken hong maisak mang ing a cih leh, James pen lungnuam lua ta, nuam lua ta, pi kiang, pi aw, nang maisak takpi maw, khatvei zong hih nawn kei ning pi aw, ci-in kapsuk ta hi. A den ciang inn pua pusuak leh Mary in, hei James, tui tawi aw, tawi kei ning. Sing e ko, et kei ning. Ka pi kiang gen ding, ken gen khin, nang maisak khin, ci. Bangmah lungkhamna om nawn lo hi. Ute naute, eite zong i mawhnate maw, imcip, imcip, imcip. I thazawmnate, mi theih loh dinga selcip in a paisan nuam lo. Tua hangin a, tua i mawhna imcipte in a hong gentheisak in a, hong zawngkhalsak in a, nuamna mahmah nei lo, lungkhamna bekbek tawh kidim. Pasian na sem zong lungmuanna taktak nei lo, lawpna taktak nei lo. I ci le sa na zong sem zong tua in hong gimsak in a, Thupha sang lo in ah hamsiatna teng nisim naisim tung ziahziah hi. Bang hang? I mawhnate i ipcip man hi. Tuni in ah i mawhnate peuh, i hanlohnate, i thanemnate khempeuh, Topa aw, tuni in ah nang kiang kong zuan ding a, mawhmaisakna kong ngen ding hi cih nopna ka le i Topa na takte i nget ma-in zong maisak khin zo hi. Kong khak nai lo hi, ute naute, kong kihong lai hi. Mi bangzah in Topa aw, bulpan thanuam tak in tuzan a kipan ka thanemna, ka hanlohnate sisan nuam takpi mah ing. Nang nong paisan sang ken paisan zaw ning, na hatna tawh huh inla paisan nuam ta ing a ci mi bangzah om ding hi hiam? Ta ci le a ka om lai na. Hualtu a ci khua khuata ah camping ka bawl laitakin ah nupi khat in Aizawl pan hong ho hi. Pu Thleng ahi ni e, ni e, nge ni ta bang a ka cih leh, ka tapa, ka tapa, ka tapa ci-in kap kei hi. Na tapa bang ci a ka cih leh, sisan bekbek tawh lua in ah, tun Aizawl Civil Hospital om hi ung. Siavuante beidong ta, lungkia ta in ah, hih bel sihpih ding hi, dam, damsuak lo ding hi ci. Tua ka tapa in, Pu Thleng a hong pai leh thungetsak leh ka dam ding hi ci mawk ve aw. Hehpihna tawh za tawh nong pai thei pak dia hong ci in ah. Pi aw, ken tu-in ah Aizawl a om keng ei, Hualtu a om mawk keng ei. Camping sang laitak hi ei. Tua banga manmawh huai ahih leh ka siate, ka upate, dangte na sam lel ve ci. Hi lo, nang bek hong deih ci. A sih ma-in nang mu nuam hi. Tua ahih leh hong pai ning ei ci-in ah camping zo lian in ah ciah ka lawmnu tawh Civil Hospital paito pah ka dan. Ka paito ciang amah tangvalpa pen meigong tapa hi a. Nidang lai-in ah maw, ka nungzui camping na khawngah team member khat a na pak hi. A hangin ah zute, zatuite kidek zo lo ahih manin ah, tua teng pan kei team pan zong paikhia in ah Jesu zong a paisan, mawhna tawh a si ding hi ta. Mawhna nei pipi a si ding pen ngap sam lo ahih ciangin hong ngai mahmah na hi mawk a ve. Kei tektek hong mu nuam na hi in ah. A khan sung ka lut lian vua le pen hong mu lian pen bang ci hiam cih leh, pau zong pau thei pha nawn lo. A sisan teng bei khin, lup zong lum thei lo, tu lai lo, lum lai lo a na koih uh. Maw, kawng mahmah. A mai teng in leng kang mang ta. Hong muh lian ciangah a nu kiangah, "Nu aw, pastor lawmnu tawh innkuan va pai pak un, pastor nga keimah bekin ho nuam ing. Kei ken ho nuam ing." A nu le ka lawmnu innkuan paikhia. A kiangah tu-in a khut ka lep tak ciangah a khitui luangkhia. Tui luangkhia. Upa masak pen pen hong gen pen, "Sia aw, ka mawhnate nong maisak thei dia? Kei tungah mawhna bang nei na hia? Hong maisak ding bangmah om kei," ka ci. "Hi lo, nang na thei lo hi teh. Na nung kong zuih lai-in zong maw, ka hat lohna, ka thanemnate paisan lo-in ah, a simin zu dawndawn ing, a simin zatui hi ing. Tua khut in ah Pasian in tu-in ah dan hong pia hi teh. Nong maisak zo dia? Mawhna neipi in si nuam keng," ci a. Ka muh tak ciangah ka khasiat suak mahmah, ka lungsim lawng mahmah hi tangval. Mawhna tawh si ding kim lai si ngam lo. Mawhna pi nei pipi a Pasian pah lo a si ding pen lipkhap huai sa lua, a mel ka muh ciang hehpih huai sa lua in kei zong ka khitui luang ta in ah. Tua bang ahih leh tangval, kei kiangah lo Pasian kiangah na mawhna khempeuh pulak inla, thu ngetsak ning in, Pasian hong maisak ding a, nang damsak ding hi teh, ci suk ka hi. Tua ka cih tak ciang amah Pasian in paisan khin a na kineih ta. Kha Siangtho zong paisan khin, a thungetnate zong Pasian dawng nawn lo. Tu-in ah Pasian khut nuai-ah dan pia a si ding kim lai-ah kineih. Pasian hong maisak thei lai hi ka cih tak ciang lametna ka nei in ah, "Sia aw, Pasian kei hong maisak thei lai ding maw? Kei a migilo pa, ka thahat lohnate, ka thazawhnate, tuate khempeuh tawh amah nungzui a, Pasian thu na gen laitak a zong kei hong buaisak pa, kha tawh na kidim loh nading a hong nawngkaisak zong keimah hi ing a, a tua ci pipi Pasian hong maisak lai ding maw?" ci. "Maisak lai ding hi. Na mawhna khempeuh khat zong si lo na pulak nopna ka leh, ken thu ngetsak ding a Pasian hong maisak bek tham lo-in ah hong damsak kik ding hi," ka cih suk leh, "Tua bang ahih leh ka pulak ding hi, ka mawhna khempeuh. Pasian dam kiksak ahih nak leh ka hun khempeuh ama ding ka pia ding a, missionary in ka kipia ding hi," ci. Ken zong khitui tawh thungetsak. Thunget khit ciangin ko pusuak, ka pusuak khit ciangin siavuante beidong in ah inn lamah ciahsak suk ta. A tateng YMA te le pawlpi mite zong na kiging khin un, a si ding a tuamtuam mun ah a inn khawng na bawl khin. Hong ciah to in ah, hong ciah suk in ah, hong ciah khit ciangin khatvei va pai le na dam ding hi, ci-in ah Topa thu pulak le thungetsak leuleu. Pasian hehpihna tawh tua tangval pen si lo in ah hong dam in ah, a gen mah bang gen ah missionary in ah hong suak hi. Halleluiah! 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 Pasian ama ding kong khak khin a sak leh khak nai lo ci a theih a up lian ciang ah amah tha hong ngai in ah a si ding kim lai si lo in ah tua a upna hong damsak hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, tuni-in zong mi bangzah in kei zong Pasian paisan khin hi inteh. Theihna ngei guk Sabbath tawh palsat, theihna ngei guk kidek thei lo. Ka thazawmna, ka thahat nopnate paisan thei het lo hi. Tua manin Kha Siangtho pen kei lak pan gamlapi om khin hi, kinei hi. A nga tu-in ah lametna ka nei, Topa nang paisan nai lo ahih nak leh ama ding bul pan pha nuam, kipia nuam hi a ci mi bangzah om lai hia le tuzan in ah. Tuate a ka khitui luangte nang nong mu mang a, ka nu ka pa zong ka hilh ngam lo ka mawhnate, ka lawm hoih penpen zong ka hilh ngam nai lo ka mawhnate, ka zi ka lawmpa zong ka hilh ngam lo ka mawhnate, ka tanu ka tapa zong a thei lo ka mawhnate nang na thei khin hi. Tua teng khempeuh tawh Topa hong zuan kik in, bawl pha kik in khatvei. Hong zuan kik in Topa aw, hong maisak in tuzan in ah. Kha Siangtho lawm kik inla, bul pan pha nuam ing na cih nop leh hong ding khia ding, pai khia ding hi teh. Pasian thu ka deih mahmah khat veng gen lai ning ute naute. Bangzah takin zawngkhal in gilo mah ta leh maw Pasian kiangah, Topa aw, bul pan pha nuam ing i cih nop nak leh bul pan phat hong phal hi. Halleluiah! Halleluiah! Bul pan pha ngun lua teh hong muang nawn keng, hong ci hethet lo. Ki-ap ngun lua teh ki-ap ap in ah lah kidek zo tuan lo, lah paisan thei tuan lo. Bul pan pha ngun lua teh hong ci ngei peuhmah lo. Topa aw, khatvei bek bul pan pha nuam na cih nop nak leh bul pan pha dih ve le khatvei bek ci-in ah hun hong pia zel hi. Tua den ciang tu-in ah hong pai hi ute naute.